Naglengkan dimsay. Sabali nga talaga. Supot pay. What? Gusto ta kunam. Supot lang ngaruden, gusing pay. Ni, aw, may nuang kaon. Dansa met nangalan, nia met tay. Oh, no! Pagsapulak nga tay nuang kaon. Nia ngata no agpatulongak ken ni Donut. Hoy, Donut! Ampay, Masong? Mapukpukaw kami, nay nuang kaw. Ampay, kasano nga napukaw? Kaya awan di nangtaliak. Baka winarwarna met tay talina. Apay, ammo nawarwaran tay talina no angkaw? Malay mo, kinagatna tay talina, tapos ginuyodna. Ruot lang, ta ammo nakagatan di no angkaw. Pagsapulem garud tay no angmo, Masong. Di garud ammo, no dinnak nga agrugi nga agsapul. Nia garud tatta, Masong? Lunes, apay, ana damagmo ti aldaw. Baka gamin napan sumrek. What? Kisti sabam, apay ammona mapan eskuelaan? Adda pay met garud ti agparparti ti taraken tatta. Nia lang tay bagbagam. Tulonganna lang a panagsapuleng. Ket siempre, kaduaanka, gayyemta garud. Anta garud ay. Dimsay! Awan lang napansinmo nga no angitta? Awan met, apay a? Apukpukaw gamin ay no angkaw. Masong, uso pay garud tatta ti parparti ti taraken. Padakay la ni Donut. Kayatyon sa nga maparti, tarakenko. Madi met, joke met lang ni Dimsay adiay. Dimsay, awan papanam? Awan met, apay a? Kaduaannakami man nga agsapul ti nuang. Wen man, ta dati kaduami nga agsapul. Sige, uray ka, awan papanakon. Ti garud ay. Teng. Ni, kasla isu adi ni Masong? Patay kitaen. Isu koma adi ay. Teng, patay kitaen. Teng. Kasla sabali sa met. Nagadayoka pay laeng, sabali kunamon. Ta siganan, ta sigsigurado. Yaw. Naglengkan Dimsay. Sabali nga talaga. Supot pay. What? Gusto ta kunam. Supot lang garuden, gusing pay. Di ba, nuang ni Lakay Pasio ata? Wen, gusing met lang adi ammona ta nuang. Ti la mapanpansinyo, mapukpukaw la garud adi nuangkon. Pagsapulantayo pay garud ay nuangmo, Masong. Dika madanagan, masapulantayo met lang adiay. Ti pagsapul di sabali. Teng. Kung ka lang man. Aginanatayo pa lang, napannogakon. Uray siak, aginanatayo man pay lang. Sakto, jinig, tugot tayo pala jigid. Teng, sakto. Dayon tayo. Dayon tayo. Aginanatayo pay lang. Ay, apo. Song, makininumak pay. Nalipatak met, nagdala danumtayon. Apay nga aldaw tatta gayam? Lunes, apay a? Masong, baka nakibinggo met ti nuangmo. Isti sabam, Dimsay, apay ammona ti kasdiay? Malaymo, apay kuno awan ti tarakenmo. Baka met tinakawdan. Baka agaymo malem ay nuangmo, Masong. Sapay la koma, Dimsay. Masapulantayon to latta, adiay. Donut, Masong, ammoyo, kinusit a kadi dua. Sino kadi nga dua? Ni Lakay Pal-eng saka ni Franz. Kasanoda ka nga kinusit? Ay, magic kusit na kunada. Apay, adda ti pustana, adiay? Adda, naibus ko di naglakuag ti kalding. Nian, apay madimsodan adlaw nga kuskusitendakan? Saka lang nammuan di nagawiddan. Nia garud ti kayatmo nga sawen, Dimsay? Kayatko koma makasulit kaniada. Kayatmo kaduaandaka ni Donut? Atam ti kayatko kaniay na dua. Wen, ta makasulitka met kaniada. Agpayso ta kunayo, a. Wey, madika nga madanagan. Tultulongannakto pay nga agsapul ti nuangko. Tulongannak, ta tulongankayo met nga agsapul ti nuangmo, Masong. Kaanotayo garud nga papanan ni lakay nga Pal-eng ken ni Franz, Dimsay? No masapulantayonto a nuangmo, Masong. Wen, dapat masapulantayo nuangko, ta mapantay kada lakay nga Pal-eng. Pamerindaannakami met a garud, Dimsay. Wen, basta makasulitak lang ken lakay Pal-eng. Apay, adu ti abak kaniam diay? Adun a, naibusko ti naglakok ti kaldingko idi. Naibus amin a diay naglakkom ti kalding idi, Dimsay? Wen, pinagbayadak pay garud diay pinagsursuroda kaniak ti karate. Pinagkapiraandaka garud a. Isu garud, kayatko makasulit kaniada. Durisikami, sinuroannakami met la karate, lakay nga Pal-eng. Ania met ti insuronna kaniayo idi? Sus! Jumping jump saka push up lang. Tsaka adiay ya, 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 adiay lang. Nilokodakami lang garud a, ni lakay Pal-eng. Talaga a, ngem madinakami pinagbayad idi. Tay garuden, patalang sapul ti nuangen. Wen, intayon, ket umaldawen. Masapulantayo koman. Isu garud. Koma a.